Selles videos püüame vahet teha TVF-failil ja PDF-failil. Paljud meist on kasutanud PDF-faili selleks, et seda edastada kellegile, kellel ei ole näiteks siis AutoCAD-i, et saaks joonist avada originaalkujul. Ja ehkki ka PDF-i tarkvarasid on sellised, millega saab lisada märkuseid, nagu siin siis antud juhul kasutatud tasuta varianti Foxitreader, märkused lisatud selleks, et projekti juht või siis tellija saaks omapoolsed märkused lisada, või ka siis tasulist tarkvara, näiteks siis Acrobat Pro tarkvara, ka siin siis saab ju loomulikult märkused lisada. Kuid probleem on selles, et kui nüüd sellised PDF-failid me saame tagasi, siis nad on endiselt ikkagi pildid. Ja AutoCAD-i tarkvaras, kui ma lähen siin hetkel mudeli ruumi, siis ma saan PDF-faili võtta alla XREF-ina, aga ma näen lihtsalt siin, et keegi on lisanud märkused, kuid kuna tegemist on pildiga, siis pole mul sellest infost nagu suurt mitte mingit tolku. Nii et mõlemas variandis näen lihtsalt selliseid kollaseid lehekesi. Nüüd see vastu, kui kasutada tasuta tarkvara Autodesk Design Review, siis loomulikult saan siin lisada ka märkuseid sarnaselt nagu PDF-tarkvaras, mida on vaadatud ka varasemates videotes. No näiteks siin, et lisan analoogsed märkused, mis ka PDF-is kontrollida tänava nime. Teostada ka mõõtmisi. Et näiteks siin puude vahekaugus on 5 meetrit, kuid tegelikult soovib tellija, et see vahekaugus võiks olla näiteks 4 meetrit. Nüüd need muudatused salvestuvad siia TV-faili sisse, nii et tekib selline nimekiri nendest muudatustest. Ja seejärel tellija või siis projekti juht salvestab selle uue TV-fina. Save as ja paneb nimetuse muudatus 1. Save. Ja saadab seejärel selle faili nüüd joonise teostajale. Joonise teostaja võib seal TV-faili võtta küll alla XREF-ina, kuid siis on tulemus jällegi see, et meil on lihtsalt pilt. Selle asemel ta hoopis kasutab AutoCAD-is töövahendid Markup Set Manageri, läheb loomulikult selle layouti peale, kust see TV-fail sai tehtud, seejärel Markup Set Manager ja avab nüüd sellel paletil nüüd selle saadud TV-faili, muudetud TV-faili. Et open, open ja muudatus 1. Seejärel ma näen selle TV-faili juures siis automaatselt selle TV-faili nime, mis ta originaalis oli, ja lisaks ka siis selle layouti nime, nii et kriips ja siis on layouti nimetus, nii et mul on väga lihtne meel tuletada, milline see layout oli, kui need peaks olema mitu sarnast. TVF-projekt meeskonnas ja siin on ka tõesti näha TVF-projekt meeskonnas. Seejärel avab nüüd selle märkuste lehe, Open Sheet, ja need märkused ilmuvad nüüd siia joonise peale, nii et siin ei ole tegemist topelt infoga, vaid ainult need märkused ilmuvad siia. Ja seejärel teostatakse muudatuse. No näiteks siin tänava nimetus on juba muudetud, okei. Okay. Seejärel ma näen seda listi nendest muudatustest ka siin, panen parema klõpsu ja ütlen Markup staatus, et see on done nüüd, nii et roheline linnukene tekib siia. Seejärel on palutud muuta siin puude vahekaugust, teeme selle muudatuse ka ära. Panen seejärel sellele muuta vahekaugust, Markup set ja ütlen, et for review ja dimension, las see jääb praegu siis siia, et see info on 5. Ja mulle jääb alati ka alles info, et millal need muudatused on tehtud. Et kui ma näiteks ühel päeval kõik ei jõua teha, et lükkan mõned ka järgmise päeva peale mõned tegevused, siis just see märgistamine, et see aitab mul kindlasti ka meenutada, et millega ma olen juba tegelenud. Seejärel, kui nende märkustega olen jõudnud ühele poole, siis ma ütlen, et republish, ehk siis loon uuesti selle TV-faili, nii et republish all sheets, valin asukoha, kuhu see kõigepealt salvestada, panen sellele näiteks nimetuseks, et kinnitamiseks 1, select, printimine võtab siis joonise keerukusest, nagu ikka, veidi aega. Kui printimine on lõpetatud, siis teavitab AutoCAD sellest ja mõistagi on see fail siis olemas ka kõvakette peal valmis, näiteks saatmiseks e-kirjaga, TV-fail on üsna väikese mahuline, sama nagu ka PDF-fail. Tellija või siis näiteks projekti juht avab selle nüüd oma arvutis, nii et TVF kinnitamiseks. Ja seejärel ta näeb ka visuaalselt, siis milliste muudatustega on tegeletud, värvitoon siis eristab neid, millised muudatused on täide viidud ja millised on siis uuesti üle kontrollimiseks mõeldud, no näiteks see mõõtmine. Et siin vasakul pool ma näen ka tabelit, et tegemist on siis uuesti üle kontrollimiseks, kas nüüd olen rahul sellega, et see on 4 meetrit, saab jällegi mõõta siin uuesti. Jah, tõepoolest, nüüd on 4 meetrit ja seejärel näiteks võib selle 5 meetri infosid ära kustutada ja saan seda siis ära kustutada siis, kui võtan selle lukust lahti, lock markup, delete, et siis kogemata ei oleks võimalik neid märkuseid ära kustutada, mis on osalenud siis muudatuste protsessis. Ülevaataja saab siis omakorda omalt poolt märgistada selle, et kas ta nüüd on rahul sellega või mitte, ütleb näiteks, et
nüüd on selle puude vahekaugusega okei, see muudab ka värvitooni ja seejärel, kui tal rohkem tähelepanekuid ei ole, siis ta võib saata selle uuesti tagasi. Nii et võtab uuesti seiväes, fikseerib siis selle lõpliku variandi, paneb jällegi teise nimetuse, nüüd sobib, save, seejärel võib seda tarkvara siit kinni panna, saadab ta siis selle faili jällegi nüüd joonise teostajale, kes siis avab nüüd selle uue DVF-faili, nii et selle olemasoleva paneb kinni ja avab nüüd uue saadetud DVF-faili, siis DVF sobib, open, ja jällegi ta näeb siin lisainfot, et näiteks 5-meetrine mõõtkett on ära kaotatud ja on siis nõustutud sellega, et tõepoolest nüüd on puude vahekaugus 4 meetrit, tellija on oma sõna öelnud, ta on rahul ja võib selle siis projekti näiteks käiku anda või siis järgmisse etappi edasi liikuda. Ja alati me näeme siis ka siin ajalugu veel kord, seda siis nii design review tarkvaras kui ka siis AutoCADis, kes on selle muudatuse teinud, millal on selle muudatuse teinud ja mis on selle staatus, kas on sellega nüüd lõpetatud või mitte, on veel üle kontrollimiseks. Autodesk design reviews on samamoodi näha see ajalugu. Kui joonisega on ühele poole saadud, siis võib jällegi selle close markup tegeleda siis juba TVG joonise salvestamisega või siis lõplikusse projektikataloogi talletamiseks. Ja kui nüüd võtta lühidalt kokku, siis me alustasime sellest, et joonise teostaja kasutab AutoCADi, on see siis tavaline AutoCAD või AutoCAD LT või mõni vertikaal, civil, architecture, MEP, loob TVG joonise nagu ikka ja kui klient tellija või projektijuht ei oma AutoCADi tarkvara, et seda originaaljoonist avada, ta teeb selle TVF-failiks, ja selle pluss on just see, et TVF-faili saab lisada märkuseid. Saadab e-kirja teel selle faili ülevaatamiseks. Tellija teeb omapoolsed märkused, saadab tagasi. Nüüd projekti teostaja AutoCADis kasutab markupset töövahendit, laeb need märkused oma joonise peale, täiendab algset joonist, saadab uuesti kinnitamiseks. Ja see protsess kestab senikaua, kuni jõutakse kokkuleppele. Ja ei mingeid pikki memuaare e-kirjas ega ka kujutletavaid telefonivestluseid, kus on mingit muudatust vaja teha. Kõik on joonise peal näha, millist muudatust, mis asukohas soovitakse ja millisest mõeldakse. Nii et kui kasutada seda protseduuri, siis me näeme veel kord märkuseid otse originaaljoonisel, ei pea ajama taga neid e-kirjast. Muudatused on esitatud graafiliselt, ehk siis kontrollija ei pea omama tasulist tarkvara, kuid alati, kui on plusse, on ka miinuseid. Nii et Autodesk Design Review ehkki on tegemist tasuta tarkvaraga, ta eeldab siiski tarkvara tundmist ja kasutamisoskust, kuid seda on võimalik õppida siis järgmiselt veebilehelt. Edukat kasutamist!